Hi friends, sob manu ke welcome kuri ase. Aji moikhan yate ceiling fan laga running common starter etu wire bisaribo. Bishi manu yate confuse khai, kinika tai khan yate capacitor halibole ase, enika laga type te. Yate bishi confuse khai, kuntu wala ke capacitor connect kuribo aru kuntu common ground hoi jabo, etu ami khan aji bisaribo through with the help of this multimeter. Etu multimeter kinika use kuribo koi kene bi video banai kena ase, moi description te bi hali dibo, apuni khan tate sai kene bi pare. To acha, moikhan video to start kuribo. Etu multimeter to ami khan baja range te set kuribo. This is baja range. That means continuity. Continuity para sabo, ohm para bi sabo pare moikhan. Etu wire, etu tinta wire te ami khan etu fan laga coil tu bhal na biya ase etu bi test kuribo pare. Aru moikhan etu coil tu kuntu wala running hobo, kuntu starter hobo, kuntu common hobo, etu bisari na jabo. So let us first, etu wire ekta, etu lal ase, etu yellow ase, etu duita ke test kurishe, ami khan ke reading ahi ase 204, 204 reading ahi ase. Aru red aru black te test kuribo, 173 ahi ase. To etia etu aru etu test kura nai moi khan, etu yate ekbar aru test kuri sabo, 374. Moi khan yate highest reading pai ase. You can see here, 374. That means moi khan laga capacitor, this type of ceiling fan capacitor tu kuntu wala ke reading bishi pabo, etu ke connection aibo, tai tu enika aibo connection. Aru ekbar sabi apni khan, yate 378, 77 pai ase. Aru etu aru etu test kurishe koile ami khan ke 180 pai. Aru etu aru etu duita saishe koile 207 pai. So moi khan laga capacitor te connect kuribo laga wire tu, coil para aha wire tu etu duita hobo, yellow color aru black color. Let us quickly, etu apni khan ke etu capacitor test kuribole karne bi apni khan ke method dishe moi poila para bi. Apni khan etu capacitor bhal na biya ase, etu bahar para sabole tu naparibo, this type of capacitor. So etu apni khan just for a second, for any 1 second nishina apni khan enika 220 plug ta hali dibi, hali di kena apni khan etu short mari na sabi. See, you can hear the sound. Aru etu bi enika test kuribo pare. See, that means etu wala tu takat komti hoishe, etu tu no more in use. So moi khan etu fan te etu capacitor connect kuri dibo. Ekta leg yate connect kuri di ase. See, black wala ke highest reading pa duita ke, aru etu yellow te connect kuribo. Aru yate baja ekta wire tu etu tu common hoi jabo. Etu tu negative aibo, etu tu direct main line para ami khan ekta wire lead ena banai na aibo. Through switch board para ami khan fan regulator para aha laga wire ase etu. So moi yate common te green use kuri dibo. Aru proper tap mari dibo. Guys, please subscribe to my channel. Enika la video ami explain kuri thakibo. Aru najanile comment te bi likhibo pare. Apni khan ke proper description di dibo. Acha, ami khan la yate common tu hoi jaise. Aru ekta yate positive ahibole ase through from regulator. To etu tu ami khan yate find out kuribo aru bi. Etu ami khan laga negative to etu ase, green ase. So continuity enika aru rakhibi, continuity range te rakhibi, rakhi kena negative test kuribi. Aru etu fan laga capacitor te yate duita lead olai kena ase. Yate moikhan laga starter tu kuntu hobo aru running tu kuntu hobo etu sabo. Etu ekta yate test kuribi, ekta yate aru test kuribi. pai ase moikhan laga 209. You see multimeter te. Aro ekta wala ka task kuribo 177. That means tu yate ami khan laga starter karne tu moikhan etu dangor reading wala lobo. 209, 177. That means tu moikhan tu 177 tu etu tu running hoi jabo aro starter karne moikhan etu aro ekbar test kuri na sabi apni khan confirm kuribi kile mane etu fan tu anti clockwise na jabo lage, clockwise jabo lage. Anti clockwise jaise koile tu apni khan ke hawa tu ulta jabo. Etu left right hawa sabole karne etu test kuribo laga bishi important ase. 209 yate pai ase moikhan ke. Aro ekta wala ke test kurishe 177. That means 209 te yate moikhan laga starter ahibo. Yate connect kuri di ase ami. Aro etu tu blank rakhibo moikhan. Yate tape mari dibo. So yate moi tape mari di ase. Aro ekta wala ke bi mari dibo. Moi etu direct system te kuri ase. Apni khan tate fan la bi connector thakibo, connector bitor te bi halibo pare. So ami dikhai dibo connector bitor te halibo la. Etu connector ase fan laga. Etu yate ami khan laga common tu niche wala ka ahibo. Aro etu center wala ke tu tai etu khali thakibo, tai tu ami khan yate center wala tu khali rakhibo. Yate capacitor la ekta connect nukuri thaka tu yate rakhibo. Aro yate positive tu upor wala ke ahibo. Aro main line para aha, switch board para aha duita tu ekta yate halibo aro ekta yate halibo. So let us test. Etu test kuri na sabo. Anti clockwise na clockwise jai ase koi kena ami khan sabo. So you use one this type of screwdriver. Yate hali dibi. Aro always make sure light bon kuri na kam kuribi. Ami khan switch khuli na proper earthing thaka nai koile tu apni khan nathuribi. Yate moi connection kuri di ase. Light ta hali di ase. Aro ami khan test kuribo clockwise na anti clockwise jai ase koina. See. You can see this. That means iphale ja tu etu tu clockwise ase. Aro iphale ja ulta tu anti clockwise ase. Anti clockwise jaise koile tu hawa tu upor phale jabo, apni khan ke hawa napabo. Aro enika clockwise te, proper clockwise te jaise koile tu hawa pabo apni khan ke. Enika connect kuri. So please guys, apni khan enika laga more related video tu aro bishi janibole mon ase koile tu subscribe kuribi channel ke, aro apni khan moi laga channel te jai kena bi sabole paribo. Thank you for today.